61 шықәса дшырҭагылаз зыԥсҭазаара иалҵыз аԥсуа археолог Михаил Ҭраԥшь қәра дук нимцеит. Аха иԥсы ҭанаҵы 18 шықәса рыҩныҵҟа археологк иаҳасабала имҩаԥигаз аԥшаарақәа, анаукатә кьыԥхьымҭақәа, астатиақәа уҳәа Аԥсны аҭоурых адаҟьақәа рҿы наунагӡа иаанхоит. Ииԥшааз уи аартыра дуӡӡан, аԥсуа археологиа ашьапы икит, аԥсуа ҵарауаҩ иаԥхьаӡа акәны абас еиԥш иалагаз. Ҳара ҳзын акырӡа аҵанакуеит аԥсуа ҵарауаҩ убасҟак зымҽхак ҭбааны иахьа-уахеи аус зуаз, 18 шықәса ирылагӡаны убасҟак аарԥшрақәа, аартрақәа зылшаз ауаҩы ихьӡ акы амыршәароуп. Аԥсуаа еснагь ҳаҭырла изыҟан дара рҿахәы зҳәоз, Аԥсны анҭыҵ рыхьӡ неиртә иҟазҵоз. Археолог иҟаиҵаз аԥшаарақәа шьҭоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи еиԥш, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рмузеиқәа рҿгьы. Михаил Мамеҭ-иԥа ииԥшаақәаз Қарҭ амузеи аҿы ишьҭоу ыҟоуп, Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет аҟны ишьҭоу ыҟоуп. Урҭ даараӡа азҿлымҳара аман, ибзиаӡаны иаҳдыруеит уажәгьы ԥахьагьы ақырҭқәа шаҳзыҟаз, аҵарауаагьы, даҽа аӡәгьы, аполитикцәагь. Аха иара ииԥшааз мап рзацәкӡомызт, избанзар уи убриаҟара аҟынӡа иҵаулан, имаҭәар идыруан, убриаҟара аҟынӡа ииԥшааз зҵазкуа ашьақәыргылара дақәшәон азыҳәа урҭ дҳараркит. Михаил Ҭраԥшь Аԥсны еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аԥшаарақәа мҩаԥигон. Раԥхьаӡа акәын 1950 шықәсазы иара дахьиз иқыҭа гәакьа Ҟәланырхәа имҩаԥигеит аԥшаарақәа. Иааирԥшит ихьшәоу аџьаз аамҭа иаҵанакуа аԥсыжырҭақәа. Археолог иҭиҵааит Баграт ибааш. Раԥхьаӡа акәны иара икьыԥхьуеит 1950 шықәсазы, ҳира ҟалаанӡа ахәбатәи ашәышықәса иаҵанакуа амармалташьтә стела иазку аусумҭа. Аконференциа иалахәыз Уаԥстәыла Нхыҵи Аахыҵи рҵарауаа аԥсуа археолог инаукатә усура ахәшьара ҳаракны иарҭеит. Конференция, которая посвящена была Сара аконференциа ахьааԥхьара Аԥснынтә ианысзаарышьҭлак, ҩакра Адаҟәаҟа сааит. Ари иалахәын Асовет Еидгыла аҳәынҭқаррақәа рхаҭарнакцәа маҷымкәа. Сынтәатәи ахәбатәи аконференциа Михаил Ҭраԥшь изкын. Иара аԥсуа жәлар рнаукатә усҭҵаараҿы илшаз рацәоуп. Аԥсуа археолог ирҿиаратә мҩадҳәалан ижәлар рҭоурых. Дара ирҳәеит хәы змаӡам аԥшаарақәа инапы ишыҵихыз. Ҳтәыла аҭоурыхҭҵаараҟны злагала рацәоу раԥхьатәи аԥсуа археолог Михаил Ҭраԥшь иусумҭақәа аԥсуа аҭҵаарадырраҿы аҵак ду рымазаауеит. Аконференциа мҩаԥысуанаҵы Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҿы еиҿкаан Михаил Ҭраԥшь иусумҭақәа рцәыргақәҵа. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.